Miren la falla de este televisor. Miren, chequen. El televisor enciende y la imagen se desvanece. Otra vez, fíjense. El TV enciende y la imagen se desvanece y se vuelve a apagar y enciende otra vez y hace lo mismo. Por mi experiencia ya sé lo que tiene el equipo, pero les voy a mencionar los dos puntos principales que pueden estar provocando este problema. Bien, usted va a hacer lo siguiente, va a ubicar el televisor en la parte de atrás y va a buscar el modelo del equipo. En este caso es este que dice UN55NU7090P. Va a escribir esta numeración en Google. Vas a escribir esta numeración en Google y le vas a dar a buscar. Vas a entrar a la página oficial de la marca del equipo, en este caso la Samsung. Una vez que cargues la página vas a ir a soporte. Le vas a dar para abajo y vas a ubicar esta opción que dice archivo de mejora tipo USB. Le vas a dar a descargar. Bien, se va a empezar a descargar este archivo. Pesa prácticamente 1 GB. Una vez que se complete la descarga, vas a descomprimir el archivo y vas a copiar lo que está dentro en una memoria USB. Como pueden ver, aquí ya tengo el archivo en la memoria USB llamada data. Es esta memoria que está aquí. Ahora conectamos la memoria en el puerto USB que tiene el televisor y lo vamos a encender. Bien, ahora encendemos el equipo y si ese es el problema, pues va a empezar a instalar. No, hizo lo mismo. El problema no es de sistema, porque sigue haciendo lo mismo. Vamos al paso 2. Pues ahora le quité la tapa al televisor, como pueden ver, y van a hacer lo siguiente. Como pueden ver, aquí tenemos dos flex que conectan la pantalla, un extremo y el otro extremo. Bien, vamos a hacer una prueba de pantalla y vamos a desconectar uno de los dos flex. En este caso, podemos desconectar aquí o podemos desconectar aquí. Voy a desconectar este que está aquí. Hago así, lo voy a desconectar, lo voy a dejar aquí. Voy a encender el TV. Si el problema está en esta parte, el televisor me va a encender una mitad completamente bien y no se va a reiniciar. Bien, aquí conecté el televisor y ahora tiene que encender. Enciende la mitad y me está presentando aquí la barra de los canales y aparentemente el televisor pudo encender y ya no se está reiniciando. Eso quiere decir que el fallo está en esta parte de la pantalla. Miren ahí cómo el televisor está encendido. Obviamente no se ve completo porque está desconectada la otra parte de la pantalla. Vamos a hacer ahora este pequeño truco. Miren aquí cómo logró encender. Si quieren ver el video completo de todo lo que hice y la posible solución, síganme en mi canal de YouTube donde voy a subir el video completo.